Akenya na makiria aria mendete woini wa gikundi kia Zablon Singers kuma bũrũri wa Tanzania ni mathiete na mbere gutuma ndumiriri ya macaka kuri mutumia na ciana cia muini Mako Joseph wa gikundi kiu. Mako arahurukire kurumirira murimo wa ngoro. Muini uria ukina nyimbo iria cia Zablon Singers iria mai sweet sweet na ingi nyingi ni muini urakire na igweta kuma bũrũri wa Tanzania na ni aragikoretwo akiendwo ni Kenya na njira nene ne iragitwiketi aragikoretwo agioka go perform goko Kenya no ndanagikorwo agikinya tondu ni thabari-ini niguo arakikorirwo akinyiteka ni murimo ucio wa ngoro na aragikorwo akihuruka hau Kenya mwena wa comment section makorwo makiumiria family ino ena mombi mama ke Brandon na akauga mwathani matuheage matuko maingi makorera ciana iria utuhete maoi twaguthaitha na Grace Wanjiku poleni sana family members friends Zablon Singers, may God give you peace, may his soul rest in peace. And Zipora Muruthi akauga beautiful soul, may he rest in eternal peace. And Masai Mathere akauga may his soul rest in peace. And Ogihai Koroha akiandika may God grant him eternal rest. And Amos Masai akauga heart conditions will finish, amen. Na Christina Kanya kwa poleni sana, Mwenyezi Mungu apanguze machozi, rest in peace Mako Joseph. Na Princess Hera kwa we shall meet on the beautiful show, rest in peace. Na Charles Bogu akawa kia kienene anyway, rest in eternal peace. Huko tuita mwagi wa mohoro nawe shabiki witu turagikorwo tukihoera family no ya mundu gwitwo Mako Joseph na family ya ikorwo agitiga thutha na andu othe maria maragikoretwo makiririte nake makorwo makiheo hinya ni mwenye nyaga kuona ti kaundu ga kawaida mwanake o munini gukorwo agitutiga ni kiha kinene muno makiri gukorwo kwa mwagi wa mohoro nie na ngwihoya na gitio kinene witikire gukorwo ge subscribe thini wa YouTube channel ino itu na witikire gukorwo gitufollow mwena wa TikTok.